Ada lagi batuk pilek, terutama pilek ya. Bagaimana cara bikin obat pilek? Gampang. Ambil ini, ambil teh hijau biasa gitu, campurkan kapulaga sedikit, campurkan bunga lawang sedikit, campurkan cengkeh sedikit, campurkan serai sedikit, udah jadi obat pilek. Atau campurkan sama jahe. Gampang kan? Gampang. Jauh lebih baik ya daripada kita pakai yang di luar itu. Ya, itulah.